Tabok nailai omoke kaisa job notification ya omoke waisa coaching najaknai hi angni rokno video bo swnagui roi romani hinkhe tao boni date extending philahat 6 February 2022 jora boni date extending philahata hinkhe nirok tabo apply khaya khotong hinkhe bono apply khaigui rophima tabo somoi kisa barajak tongmani bagui waisa o hinkhe swkang puila o romani hinkhe 31 January jorano date tongmani hinkhe bono tabo 1 tarik o borok date twisa change khairok philaha ta hinkhe nirok je roya khotongnai rok bo apply khaigui try khaigui coaching ni bagui apply khailai di hinkhe oro jaga TPSC TCS hinkhe JRBT tei IBPS bohai bank rok ni bagui jotoni coaching nagui muchungnai rok hinkhe oro apply khaigui namago ta hinkhe tangni rok no masa o ani khabai khukbai makoi sao ani channel no subscribe khaya khotongha hinkhe subscribe khaigui haikhe ano chubamung rok tei haikhe se ani bwkha bo bachagui tei bo video rok swnagani bagui uansukmung rok phaibo jotono no hambai।